Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Boh, va ben, ciò. Basta che cominzi. Ma no xe finì ancora. E alora? Marisa? Marisa? Dove sei? Devo domandarti una roba. Cosa, sei scampata? Ecoci, dime Ciano, son qua. Ah, eco. Cosa te parli in lingua, po? Ara che Brian no xe. Ah. Te pol tranquilo parlar in triestin. Ah, sì? Eh, orca, sì. Ormai me son abituà a parlar per talian col picio. Bon, bon. Sì. E scolta, dove xe ndà? El xe zo che zoga con altri muleti in corte. Ah, bon, bon, bon. Ecolo che xe tornado. Speta, perché adeso gavemo de parlar in lingua, eh. Aspeta che gli verzo. Oh, eccoci. Come c'è, Brian? Hai giocato abbastanza? Ti sei divertito? Scusa, ma dove sei andato a giocare? Ti sei rotolato nel piocchio? Orca. Guardati, sei tutto inzancherato. Brian, vieni che ti aiuto a cavarti i vestiti che hai indosso e buttiamo tutto a lavare. Eh, sì, diria. Ti do io un paio di braghe e una maglietta netti. Eco. Ti piace questa maglietta con i pupoti davanti? De morir proprio, vara. Za finito? Come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, mi no capiso sta roba, eh.